Hello everyone, hanya halam sogwani ketal blog hingga tini hingke tini horo ekdom nobor phaisuka nobor phanya hine phaisuka anga naji tini phungaye tamo hala tungkha tabung norongna ang berai phunugano mo hingga sini nokla naji tamo wngkha sukai Zabra bobra joto tini horo cyclone phanya hine phaisuka wati basungo bangkha tai cyclone basungo phanya hine phaisuka kirimani thoi bo malia tini phungai khai naji tabuk joto nosong khana kamani ro bukhangwa phang joto bai bai kha tai rabar bo bai bai kha waro bai bai kha tabuk nong not phunugano bahai kha sini nok toladi Keto tamu pahandaji tabu hingke normo phunugano tui to na hine torsuka mabodwa sono phayo tabu go hanyo hai nobar phai jongo te wate pene phai jongo okhona se lama kare kha mia hingke to 27 tarik Tini hingke to 28 tarik hingke mia phung ke wa mane hopung sapung wa suka wana hingke tini bo hai 28 tarik ni phung ke wa mane tagbo di bor jora ni to da bo thari ani mate ba hingke tini bo bahasa ni sai ni ko horo hingke to no baras ke phaja sai abar sen no ro bai bai na ei bas ni khap ke no Tabuk hati hura kono yang banyak mengapa kami malah seperti orang niat salon joy odono tujuh terus odono hingga kini hari ini pura ban plat muda ban background ketua ban yang oke keto yang titi lai jongo na ji bok lai Nogomang kele suka bayre ba khori manya kisa phano hungke tabung ke wate pene phanang sati hungga khori ma haikya tamni ngala suk sele suk wate ni bagai satung puro bo satung tungmani wate puro wate kono jara se krikha nga sate hungga kane ang phai jongo tabu nanyen bagai video ro kisa khlainen bagai kona ji sati joto kisi wate wawoi jongo tabu nobor bo sip jongo sati sikra khlai ro ma tongwang tabuk nogo thanga kanai mai mui songgoi sagra nai phungni